Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Hambai. Khakchang media rokno. Tini borok khe ase, bo khe Purbo Paharpur BC, Maimiti Para, Korjoram Para, ward number khe sa singamo? 4. 4 number ward o, borok khe joto BJP ni tin poribar, asto voter. 15. 15 voter. Tin poribar, 15 voter. Je tini thahani lama phaiha. Brang eto bosor je BJP song naimo, BJP song je bebohar achar je kok samo. Je thaha o tongye chwng je chini maithai saimo se BJP jara jonojati khe tongye khe je bini kok slok laiye je hamya kok samo no brang khunji haya. Ei karone tini chini thaha o brang phaiha. Are bo brang bai malaiye chwng kokma ma salaimo betha khe khaksa. Bwskango chwng bai loge rinai. Chwng phu brang no loge rinai. Brang ni kaham hamya chwng nainai. Brang mane bwskango chwng sob somoi tongo. Brang bo chwng kwrwngwi tongnai. Tini sujura tei jara phai tongnai rok. Ei je BJP sarkar ni je nahikmung, je IPFT song nahikmung o brang chai ang no chini thaha. Maharaj no, bishes kore Maharaj no brang khathiye phai. Ano khathiye phaimani kok ya, Maharaj no khathiye phai. Are bo je thahani lama phai. Bono ang kok chai mungla. Brang ni singyo, brang ni singyo, chwng kok khnalainai. Brang no kok thai thai chwng sung khnadi, brang khnai sa, naki ang kok pisam de, je tini brang BJP ni phaimo, kok bide kok bide brang no sung khnanai. Tini chwng ma phaimo le Maharaj ni je bini tangmung ma, hwnkhe abo bini bo ye chwng khakchang ye phaim se. Chwng khe BJP yakar ye tok khe Tipra Motha o no phaiya, Maharaj no khakchangmo bai khe. Hambai.